egameni lomoya oyingcwele enguThixo emnye yanginkosi ingamkhawulela uKhabhekile kuba indoda emkapha esuka kuthi ezantsi emhlabeni zityile inhlungu zasemhlabeni wanga kuThixo angamkhawulela uKhabhekile amange afikelele kumadoda amakhulu akokwabo ngoku nangona phakade. Amen. Masibuleleni ke kwekomkhulu ngoku sawungena sawutshintsha umnatha ngokusufake sophose ngasekunene sizawucela utata ozasiqhubela inkonzo okanye mfundisi dlisa izimvu. Ndiyaqonda uba lo tata sithetha ngaye ngutata ufounder uSinandile oza siqhubela loo nkonzo. Oh, hayi bekuthiwa mandiqale. Hambani kancane, hambani kancane, hambani kancane, hambani
Kumele kaloku abantu abazilileyo apha Ndiyabona ihlangana. Cha kancinci mama. Kancinci mama. Ndifuna ke ndihlabe ngokwami. Ya ngoba ndiyabona uba notorho kabalala abantu bakaThixo.
Dwala elimileyo dwala elimi ulidwala lapha kathi dwala elimileyo ubawo ophethe inqubo ubawo umongameli ubawo uMakaka umzi wamabhele umzi wamasukwini usapho ezinsapho sihleliswe phansi nguThixo sanikwa igama elitsha nabo bonke abantu abasondeleyo enxebeni emva kwemini nje ngalemfuthulanga egameni lenkosi yami Yesu fumana ndithi kunimolweni phambi kokuba ndiye kule ndawo kufanele ndiye kuyo pha eKapa imoto engena registration number ibaleka izigebenga kuba siphephana nengalo mthetho okanye ndoyika amazwi apha ayikhathethwa nguYesu ehamba nabafundi bakhe ixesha elide wanombuzo uYesu bazana bam ukundibiza nithi ndingubani apho ndiyakhona ndifuna ukuzazisa ndingumadiba mna isibongo nguzonto ndinguSophicho ndingemimu ndingunqolo Msila ndingwakwaSinandile ifani ikhala mlilapha edutywa eBholoto kwesikatshadezweni ngoxele ngelinyama ke ndiphantsi kwentaba eTafini kumhlaba seKapa ndiphantsi kwentaba eTafile kumhlaba seKapa ubukho bam okanye ubukho bethu apha nam ndifuna ungqina silapha ngenxa kamama lapha nabantwana bakhe saqonda ukuthi asikwazi ungabikho apha ngoba ngabahlobokazi bethu apha sabaleka ke isaci esiseke sithethwe ngabelungu when days are dark friends are few saqonda ukuthi noba imeko ithini kuyanyanzeleka ukuthi sibe lapha kwaba uphindilile akho nto ininzi endiza kuyenza kodwa awuzungandiva uba bendifuna ukuthini sawufumana ke ilizwi lamazwi kaThixo sawukhangela incwadi nje sibe mbini kodwa
zizaba ngazi incwadi enye xa uzimamela inxaniwe inhliziyo inxaniwe Thixo ewelo Masifumane incwadi yokuqala kwincwadi kaJobhi ngeshumi elinesine ngevesi yeshumi elinesibhozo iliwa liyashenxa endaweni yalo. Incwadi yesibini incwadi yaseKolose ngesahluko sokuqala 2:13 ningashukunyiswa nimke ethembeni. Inkosi engibawo ehlele ezulwini mayikusikelele ukufunda kwelizwi layo ngokude kube kunaphakade. Amen. Usapho lamabhele nosapho lamasukwini nabo bonke abantu abasondele enxebeni ndifuna ukuthi kuni dudwini akuhlanga ngehliyo. Uba uphingilile uhamba indlela yomuntu wonke athi uDavide kwelizwe sinathemba la kuhlala njengoba ubethu miyekeni imkhuleni yabo xa nimame lapha uba uphingilile ebeyinsika ebeyinsika ekuhlaleni ebeyinsika kokwabo xa ndiva abantu apha bethetha umuntu ongutata ke uyinsika nasendlini ungathi uzumqondo into ba umuntu ongutata uyinsika omama bangayingqina le ndawo ndithetha notata bangayingqina uba kukho inokho enqonqozayo bayazazi omama yephi inokho angayibuzayo ubuya umuntu uyanqonqoza kancinci uzawuthi umama ngubani kodwa umuntu ubetha kakhulu icango uzawurhweca utata athi tata kukho lo muntu unqonqozayo enalendlela enqonqoza ngayo ingathi kuzaba kubi kuba utata uyinsika nasebantwaneni athi umntana ebethendle athi zakucela kutata utazazothi umama abutata akekho kodwa uthi zakucela kutata uthi umbhalapha iliwa liyashenxa endaweni yalo. Kule ndawo ndithetha kuyo ndithi utata uyinsika utata uliliwa nazo zonke izinto zokukhusa abantu abafanele uncedwa nguye kodwa yazini le nto usosamapheleni nosomasukunini nehlobo nezalamani utata ugule phambi kwenu nimbona nokuba bekwichule apha kwezi family ngoba imizi inamachule wokwenza izinto zingenzeki zokujika izinto zingenzeki umizi inamachule wokwenza izinto zenzeke kodwa le ibingena kujika ngoba iphuma kuThixo. Khulele ngwevihambe amvotile nabo bonke abantu abasondele enxebeni ikhulele ngwevihambe ningashukunyiswa nimke ethembeni kukho imini mamuvotile ozawubhudla umoya uze ngaphambili uqonda
into yoba iliwa lama belikhona ngekungenje athi umntana utata bebesaphila bekungazukuba nje kodwa ndithi kuni khulena hambe ngoba iliwa liyashenca endaweni yalo nimbonile ngexesha edliwa zintlungu namqonda ngoba ngenye imini uThixo uzasiboleka okanye uThixo uzamphumza ngoba uThixo emntini wakhe akwehlelwa intlungu wenza izinto ezimbini uyamphilisa okanye amphumze ngoba kwathi umbhali ngenye imini bayaphunyuzwa babantu abaphelelwa ngamandla iliwe funeka nilikhangele linye kuyawo uThixo athi omnye umbhali xa ethethayo bazimela ngeliwa bengenandawo yakusithela wemamnye umama zawubhitha izinto waqonda into yoba makaphelele elweni lakhe awungena etempileni ulapho u-Eli wathi awusondela waqonda into ethi makaphekele u-Eli ngoba bamvotile funeke nxa zibhitha izinto uvuma ingoma ekavunya wavunya ingwevu yasewisile yathi uYehova wemikhosi unguThixo wethu yena sawuphephela ngaye uyinqaba unamandla wathi lo mama xa izawungena wathi umuntu ojongileyo apha wathi emfazini kodwa kube nini unxila wathi umuntu omqonda into yoba usondelelweni wakhe ngoba ubomi buyabhida wathi uthetha ndingumfazi onoboya obunobunzima ndizophala zintlungu yam kuThixo kubaleke zawubhitha izinto uvacango mamam ungene engozini ubhekise kuThixo ngoba lo mama wathi awugqiba samthi isicelo sakhe sifakele wathi nxa ebuya nayo umntana wathi akoliwa linjengawe Thixo akoliwa linjengawe Thixo iliwa yashenqa endaweni yalo iliwa yashenqa endaweni yalo kulo mhlaba kuthi lo mhlaba sethutywa ngenye imini ingweva kokwethu kukho isehle sehleyo yathi kawuthathe ufumane uleqe kulala ngaphesheya uyocela ngoba ingxaki ikhona apha kwathiwa zawugqitha phezu kweliwa ukwiliwa esiloko sihlala ukuthi nxa kuza kunetha sisuke sitshone kulo kodwa ngale mini ndandifikisa ndalibona eliwa nakancinci funeke ndileqele into yoba nditshone ngaphantsi kodwa xa ndafika ndafika eliwa linentanda kodwa kwigame kwiintsuku ezilandelayo xa ndiphinda ndijikela koleliwa ndafika liwile ndifuna ukuthi kuni ngexesha bawo uphingilili ebandla zintlungu bengekho umntu ebezamthathela ngoba benimbona ukuthi ngenye imini uThixo uzasiboleka okanye amphumze uThixo makabongwe uThixo makabongwe uThixo makabongwe ningashukunyiswa ke ngoku ningashukunyiswa nimketheni ningashukunyiswa nimkethembeni ningashukunyiswa nimkethembeni ithembe esilishiyayo kuYesu kaThixo maxhoba khawuleza into esiphangweyo singxamile kuYesu kaThixo ithembe esifuna ushapha elithemba ngenye imini eyodwa liyafonakala uyajonga uJohane unyana kaZakariya elibona isehla lijonge eJordane kumhlaba sebhathaphala wathi akulibona wathi nantsiya imvana kaThixo ethwala isuse sonke isono sehlabathi ningashukunyiswa nimkethembeni ngenxa yesisehlo ngoba le nto ayigqitha ngemva koThixo lento ayigqitha ngemva koThixo kha umyalezo endifuna ushiya ndizoyeka amaphele sizogodukani kukude Kapa umyalezo endifuna ushiya wena mntu sekude nofefe likaThixo izulu liyeziza khangela uYesu ngoba siya ngaye ngoba uthothe ngenye imini thima indlela thima ubomi thima inyaniso akhona omnye umntu oyawuya kubawo engayinga efuna ukuthi ngexesha igazi abaleke enyameni ukhangela uYesu ngoba kuyo misiweyo athi umbhali ngenye imini akho gama liphi elimisiweyo phantsi kwezulu ngaphandle esinosindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaYesu Kristu
ningashukunyiswa nimke ethembeni. Ndizakuyeka kodwa ndifuna uqiniseka into yoba le ndlela yomntu wonke leyo njengoba uphilile. Ndizawusa nebala nelincane. Phaa eKapa umntu wakho waseKapa uyawazi umhlaba waseGrapho. Inkosi mayibongwe. Mhlakazi wam, umntu wakho waseKapa uyawazi umhlaba waseGrapho ngoba kusezifama. Ngenye imini ndibheka kulaa mhlaba waseGrapho. Kwathiwa kukho ifem okanye kukho ifama yenkukhu. Apho kunyanzeleka into yoba kumane kuyokhangela inkukhu, kwafuneke izinto zibe rayithi ngaphakathi kokuhlala. Kodwa ngale mini xa ndifika apha kukho amadoda asibhozo. Kunendoda endiyibona uba ithandwa kakhulu, abantu abayibiza ngoba nguncanga umlungu ngoba nguJohn igama lakhe qha ngenxa bembona into yoba ungumntu othandwayo ngumlungu. La madoda lapha xa ndibuza ithe ihamba ecaleni komlungu wathi hayi nguncanga umlungu. Ningashukunyiswa nimkethembeni. Kodwa kungemini eyodwa ngale mini ndibuya kwakhona kweplasi ndingamboni uJohn. Xa ndimbuza uJohn uphi ngoba yindoda endiqhela ibona inqawuza, kodwa suba sayiphatha ngoba abantu bakuthi xa into iphakame kuthiwe ye ungayiphathi yakwamkhosi ngoba sezo sayiphatha isibhokele. Ndambuza uJohn uphi, kwathiwa emfondini ungaphaya esitalini ubotshelelwe. Ndabuza unobangela, kwathiwa uthethilwe mphi ngoba njengamadoda esiXhosa kukho intwazana apha ibikhona engumntaka Basquas. Lo ntwazana ngokenyuke esehla lo mfo ude wawufika kwixesha lakhe loba kunyanzeleke awufuna umtshakazi okanye umakoti, kanti yena uthethe le nto okanye wenze le nto kuthiwa induku ikhiwe ezizweni. Wasuka ngemini eyodwa wavuka lo mfo equmbini ishiba lapha. Wathi wavuka equmbini wabuza uJohn, wabuza apho Nkosi, John utheni namhlanje? Wathi bhasi wam, into engamandla ndifuna uba nomfazi. Wathi uyayazi nje abathile abantu ndibakhulule bahamba bayokhangela amakhosikazi. Wathi hayi andifuna uya kude ngoba inkosikazi endiyibonileyo ilapha eyadini ilingumeli. Watapuka uNkosi ngoba uJohn into angakhange ayiqwalasele uba apha kuthandwa amandla, ubumnyama obubona abususwanga entliziyweni yomlungu. Wathi John yandiphoxa ngoba bendikuthanda. Wakwazi ikhwelo, wathi awukwazi ikhwelo ezonke amabhoyi wakhe. Wathi makhulekele uJohn, khulekele John, nipase iziko iwonti ngophandaphindwe kasixhenxe ukuze uJohn uthethe into endicaphukisayo namhlanje. Akakwazi ethe mnyama acele into yoba ufuna utshata umntanam. Ningashukunyiswa nimke ethembeni ngoba iliwa lona lashenqa endaweni yam. Xa bembamba abafana kwathi amjikelezisele andazi uba mna ndingubani ngoba umntu uthi uzawundazi wakazaziwa uyaziwa athi uyabona namhlanje uzawundazi uba ndingubani. uJohn uzawundazi namhlanje uba ndingubani. Mjikelezisele nimbonise azotyhilekela ukuthi mna ndingubani ngoba ndikwiqela mna lontamo olukhuni elingenabudlelwana tu nabantu abamnyama. Banomjikelezisa bazibona ifleki ziphaphazela zibhaliwe Afrikaner wir staan beweeg. Kodwa mthatheni nimfake ewontini kwathi uThixo unabantu bakhe kwaCalifornia and next door. Now California and next door. Kodwa California apha endlini kanti ngumlungu ofowunayo ose-next door. Wabaleka ngoba uBasquas ufuna uyiqinisekisa ukuthi uJohn uzawungenzwa ewontini. Yathi apha uyomamela ithindafoni abuya wathi umfana apha hey apha next door konakele
uthi umlungu lapha khawuleza ufike kwathi uthi kunabantu bakhe aphunga lamadoda wathi omnye yamadoda masingangathi igazi legazi lethu apha kukho sport masikhwazena lo mlungu uzawuva ivumba qha akwazi usport awuthatha usport bamfake wontini akuvele umlungu uphu John kwathiwe usewontini wathi ivumba ndaliva ngenene usewontini amkhulula ama-Afrika uJohn wabaleka waJohn ehlathi kwathi isisu asikwalithwa ngemina yodwa kulapho uJohn uzikhelile isityo sakwamlungu akufika egethini wasuka unogada wajonga wabona uJohn benivillage ufakwe ewontini nangu uJohn evela wangubona isipoho wafuna uzusula uba ubona yena nyani wathi uJohn sundibaleka Tim wathi uJohn uvelaphi wathi uJohn ndivele ezulwini kodwa into abamncede ngayo mhlobo wam baleka uyobiza uBhasikosi umxelele into yoba ndinomyalezo endiwuphetheyo weza awusuka umfana wabaleka eBhasikosi ukhona uJohn egethini wathi uJohn kanjani wathi andikwazi kodwa okubuhlungu okanye okustrongo uthe umyalezo mandikunika wona uvele ezulwini umbonile umethengwa kwasoleka inkosikazi ngaphambili wathi umbonile umethengwa waqonda uJohn ukwazi azinamphosa ezindawo akufika John uvelaphi wathi uJohn ndivela ezulwini kodwa ndiphethe umyalezo ovela kumethemu uthi uyakukhumbula wathi John ndingenza kanjani uba ndiyofika wathi ngene wontini into endifuna uyithetha apha uba uphingilili uhamba indlela ezawanjwa ngabantu bonke ngoba sonke sizawungena kulaa ndlela sizawungena ewontini ngoba sibheka kuyesu ngoKristu inkosi yethu amen. Masibulele tata. Khanye ndiqondayo hayi ontini. Haya nawulunga. Igama lenkosi ke malibongo. Ngoku ke torhwana sizawuzamela into yokubana sigoduke ngoku. Kodwa ke iprogram yami ibingekapheli. Unobangela wento yokuba utata wombulelo ndimbize last. Phofu ndiyacinga ngoba kuthiwe mandimbize last. Because ebezathi akugqiba kwakubulela adinga utata ukushumayela. Ngoba wonke umuntu bezave isikhathi. So ngoku ndizawubiza utata wombulelo.
Hallelujah. Hallelujah. Uzayicula ngokungayiginyi. Uzayicula ngokuzawumiswa ngutata uMayeza. Amen. Mphathi Nkqubo usukubulisa amathunza nabile sifuna uhamba sibheke eKapa thina siyabulela ke ngoba usinike lithuba aba sizobulela umuntu olapha kwelikhaya mntu olapha kulomzi siyanibulela nonke ilula ke lonto intena ke izaba nzima ngoba izaba nezigqeba ekuzawufuneka sithi xa sithethe kwabantu apha abafika kuqala xa sibhala umphanga ngalacawe bafika kuqala kwenzelwa abo bantu nethi yonke into nangabatshakazi siyababulela abo bantu bonke kuba noko benza amanxeba noko angathi ayehla la sasiweva sibulele nabafana ngoba kuthena kufika idate yoba makombelwe uKabhekile zange baqhangaza abafana beza bamombela uKabhekile kulikhulu kunjalo kuyilo ndawo bekusombiwa kuyo kodwa bomba siyababulela abafana sibulele bonke bethu nabantu abakhuphe inxaso apha benza lo mngcwabo kaKabhekile wayilento yiyo nemibutho siyayibulela ngoba ke imibutho ingekho akululanga imingcwabo ekhoyo noko ifuna ipokoti siyayibulela ke kakhulu wonke lonto leyo uzawugqibela kugxa wami ezinye endizishiyayo inkosi Enkosi Mphathi Nkqubo. Mna kuqala mandibulele umphathi Nkqubo lo ebesiphethele le program. Ndiyabulela kuwe Mphathi Nkqubo. Usiqhubele kakuhle kakhulu le nkonzo yanamhlanje. Bendiyoyika kakhulu ndisithi mhlawumbe singaphuma ngokuhlwa. Kodwa ngenxa yelakhe uba ubuhleli phaa ecala kwami uzive ezimbombo ndizimbombayo wandiqhubela kamandi kakhulu ndaziva ndonwabile ngondihleli phaa. Ndiyabulela ke kuwe Mphathi Nkqubo. Ndiyabulela kuba uFawu osishumayeze kakhulu kamandi namhlanje. Benditshilwe izolo ndathi induku eziqinileyo ekuzibizwa ngoba zikwepile zipha kulamhlaba seKapa. Namhlanje sizawukha induku ezomeleleyo ezisuka eKapa. Nizivile ke ngoku ungangenanga ewontini usebhadini. Ngene ewontini kuqala uba ngaba uzawukhumbula uMakhaba Masukweni ngoba izawuthi intetho uKabhekile uyakukhumbula phaa ndivele ezulwini. Xa kuthiwa uphi uKabhekile athi nxa usithi wena ndingathini ize ndiyombona kuthiwe ngene ewontini kanti awuzophuma wena uzawutsha kule wonti. Ndithetha ukuthi ke ndiyabulela ba umongameli sizivile induku zaseKapa. Bendinixelela izolo ndathi zeniphosa amehlo apha kulomfulu lapha ngezantsi. Induku esizaziyo thina zezi zenjwabasini neGamtria kodwa sithi thina zomelela zinduku ezizizo kodwa aziqinanga njengekwepile ezi zaseKapa. Siyabulela ke kuwo wonke umuntu okhoyo apha.
Sibulela nakumkhwenyana wethu mandimngqale kuqala. Umkhwenyana wethu osilondolozele le ndoda sizothetha ngayo apha. Sibamba ngazo zozibini mkhwenyana. Inkulu into yenzileyo kulomzi wamabhele. Thina apha oko sade sabangaka sabanehloko ezingqoqo zange siyikhweli aeroplane. Sithe nxa sisiva uba uKabhekile ukhweliswe kwi-aeroplane eMonti sathi tyhini inoba zezintombi zikaKabhekile ngoku sendiyibona into okubana tyhini yonke lento iphuma apha kuwe. Nguwe lo wenze udale into yoba uKabhekile makakhweliswe kwi-aeroplane kuba naku ufikele kuwe phaa e-airport ubumlindile kakade. Sibamba ngazo zozibini singamabhele mkhwenyana. Nabana bakhwenyana sebenze njengalo mkhwenyana. Futhi ke njengoba uKabhekile besekhale sithi masimlobolise. Hayi sawunqandana ngosingamabhele sithi hayi maziyekwe izinkomo shiyekileyo. Sizawunqandana singamabhele kuba usebenze kakhulu lo myeni. Bese kubulelwe kubethuna zonke izihlobo ezikhoyo apha. Sibulela ke bonke nabantu basemasukunini mandibangqale nabo. Ukubakho kwethu apha amadoda asemasukunini siyayibulela inkxaso yabo esibane siyibona ingena kulomzi wakamasukwini. Kunjalo nje inkxaso yabo iyaphatheka ezandleni. Madoda asemasukwini akukapheli into. Ninabatshana apha. Ninodade wenu apho usekhona. Nenze njengoba nisenza. Siyabulela kwaya yaseKapa. Ndiyanibona niyosela. Kodwa benditshilo ndathi ingoma ezinkulu zibuya phaa kuneKapa. Sinivile isandi senu nezingqi zenu sizibonile. Siyabulela ke marhamente aseKapa. Ndiyibona uba yiyo le nto ni-strong kangaka. Umongameli wenu u-strong kakhulu. Kangangoba sendifuna ukreqa nakule cawe endikuyo. Ndithi kuye makandibhalise. Into enayo ke ngenxa ubana ndingumvangeli kuzawuthiwa ndiyephi. Xa kubonwa ndingabona. Enkosi ke sithetha ukuthi ke siyabulela. Sibulela sibamba ngazo zozibini. Ndiyaqonda uba ke sizawuthetha nentombi zalapha notata balapha. Umongameli lo nerhamente yakhe sibakhangelela igumbi lobana bahoyelwe kulo kuba ke ibingekafiki kum into ethi ikhona ke into ethi balungiselelwe ootata baba bonke aba bangabafundisi nerhamente yabo indawo ezishiyekileyo bethuna ndizawunika umntakwethu lo ayigqibezele. Hayi bethuna kuthiwe nje ngenxa yoba phaa phezulu kungathi khona intsokolo apho bebehleli khona. Kwathiwa ke noko bayacela baze bangene kule ntenti lapha eyadini ootata befundisi aba ze abakhozi bangene kulaa ndlu enkulu bebekuyo ukwenzela uba ezi ndawo zona zikazophakela zibe ntathu izoba yilena ke enye. Siyabulela bekuthiwe ze sithethe kanjalo. Enkosi. Enkosi sigqibile. Enkosi phela bethuna njengoba apho besiqhubela khona lo msebenzi obeka umntakwethu kuye nzima abanye abantu kange baye kodwa ke kuthiwa abazivayo uba bangazicenga bangaya bayophosa umhlaba. Ngiyakholwa ke noko nabafana bazawubabona abahlayo babalandele babaphosise umhlaba. Enkosi. Siyabulela maxhego. Ubangibhola indlela. Olilitye. Usakhalela into ezincinci. Uzolamba. Sekuphethe thina abanikazi bezwe. Ngoba umhlaba sizowuthatha. Ngeke kube khona umlungu
onendawo inqwaba nje akazi nokuthi wenzani ngayo kodwa thina sihlala sithe sigoqongene asinandawo ezweni lobabamkhulu. So shaya umthetho njengoba kushaya imithetho nje kuyoba imithetho yethu African law wethu law uzobuzwa yithi ngoba abelungu akukho noyedwa ozokuthiwa uginqike ngala wafa ngale abelungu akufi umuntu kodwa zonke insuku umuntu omnyama ufile either ugazwe omunye noma ubedakiwe. Abanye bethu banikeza ukuthi abaphuze nje aphuze umuntu azafe esikhundleni sokubeka ilokhuzana yokuthi kwakhiwe izwe lobabamkhulu.